investeerimisjutud. And action. Halloo, Pürs kuuleb. Tere head investeerimisuudised, te kuulate Eesti kõige praktilisemat investeerimisalast podcasti Investeerimisjutud. Minu nimi on Tarmo Taninas ja täna me oleme siin kolmekesi, et minuga koos on ka meie aktsianalüütik Ott Kristjan Ollissaar. Tere Ott! Tere Tarmo! Ja keda ma näen, reisid puhanud nägu peas, päevitus palel. Tere Meelis! No, tervist Tarmo, tervist kõik kuuled! Täna ma arvan juttu meil jagub, et turul on huvitavad asju olnud ja kuna sa käisid Horvaatias, siis ma olen sunnitud ikkagi reisimuljetest alustama, et kui me koos käisime sinuga Ameerikas natuke aega tagasi, siis mõni päev me tundsime ennast seal isegi jõukana mõnes kohas, et küsin siis, et kas sa tundsid ennast Horvaatias jõukana? Jah, ütleme, Horvaatia on nagu siuke teistsugune reis, et kui me Omahas käisime, siis see ei ole siuke tüüpiline turisti destination, siuke sihtkoht, et see on nagu Ameerika keskel asuv linn, kus on tavainimesed, et seal tõesti hinnad olid nagu mõistlikud, aga kui ma nüüd Horvaatias käisin, lennuga läksime kõigepealt Splitti, sealt võtsime autod, sõitsime, ütleme, 1,5 tundi Splitist allapoole, Dubrovniku poole, et seal on siuke ilus koht Makarska. Muuseas väga soovitan, siuksed ranna ääres, ilusad promenaadid ranna ääres ja palju kohvikuid ja restorane ja väga ilus siuke merepiir ja selja taga on siukest hästi kõrged mäed. Ja sealt edasi läksime Far saarele, et sõitsime autodega selle saare läbi ja siis hiljem Splitis veel 3 päeva. Aga ja, ütleme, polegi võibolla tükk aega siukest puhkust olnud, et kus Omahas meil ei olnud puhkus, meil oli ikkagi tööreis. Jah, ta oli üsna aktiivne, aga seal Horvaatias oli, esiteks ta oli üsna pikk, 11 päeva olime seal koha peal ja mingil hetkel sa tundsid küll, et kus sa enam ei tee vahet, et kas on nagu tööpäev või nädalavahetus ja sa unustasid täiesti ära nagu jälgida uudiseid, jälgida börse nagu ja see tuli umbes nagu iga paari päeva tagant mööda, et okei, USA turud on lahti, korra võtsid mobiili välja ja vaatasid nagu. Et see ongi nagu siuke tõeline puhkus on ju, et kus sa tegeled kogu aeg mingite muud asjadega ja keskendud mingitele teistele teemadele. Aga jah, Horvaatiat suures pildis väga soovitan, tõesti ilus loodus, mega ilus meri ja mis mulle võibolla seal mere juures nagu kõige rohkem nagu sümpatiseeris on see, et see on täiesti kristall selge. Seal ühtegi korda ma ei näinud sellist mingi adrumoodi, mingit ollust või mingit sodi, mis nagu ujuks vee peal, et ma ei tea, kuidas see nagu võimalik on, et seal nagu nii puhas on, aga eks ta on siuke, enamus on nagu siuke kivine rannik, ilusad siuksed valged kivid, mis teevad selle merevee nagu siukeseks hästi siniseks, siuke türkiis siniseks, et see on nagu oma ette siuke vaibiga seal Horvaatias, aga eks seal on miinuspooli ka ikkagist, et see Horvaatia on ikkagist turistide poolt kohati päris hinnatud juba, et käiakse hästi palju, kuigi me käisime enne hooaega, et siin läheb veel kallimaks. Ja, et tuleb turiste juurde, võibolla jah, majutus kindlasti läheb veelgi kallimaks siin juuni, juuli, august on ja aga võibolla ainuke asi tõesti, mille üle nagu nuriseda saaks, siis tõesti need hinnatasemed Splitis ja Farris eriti, Far on siuke saar, mis on siuke turisti mekka ja tõesti seal siuksed lõunad, praed 18-25 ja edasi on, et alla selle nagu ei saagi mitte midagi, et kui oled seal perega ja tahad seal ikka lõunat süüa ja rahakott peab puuga seljas olema siis. No tõesti, et tahad ikkagi puhkuse ajal väikse mulli võtta, nii lõunal, võibolla õhtul on ja seal vahepeal mingid jäätised vahepeal, siis käid vahepeal kuskil poes, võtad seal mingit lapsele seal nänni ja ühesõnaga seal 200-300-400 eurot võib sul päevaga nagu nii ära minna, et sa isegi pane tähele vaata. Järgmised 2 kuud nüüd sööd makarone. No tõesti, et siin lõpus juba ootasid, et saaks nagu tagasi, et kulude lõpp jumala eest Eestisse tagasi, et siin ikkagist mõtlesin, et Eesti on nagu kallis, aga kuidagi oli hea tagasi ja tulla.
no meil on siin palju asju juhtunud, et ma isegi ei tea, et jõuame siin turgudest ka rääkida, aga teatavasti kui Ukraina president käis Ameerikas, siis Trump ütles talle, et tal ei ole nagu kaarte, aga tundub, et tal ikkagi mõni jokker oli. Jah, et sa mõtled ilmselt sellest natuke rünnakust, mis siin Ukraina Venemaa vastu tegi, et tõesti see vist ei ole enam nagu nii suke aktuaalne teema, et see juhtus mõnda aega juba tagasi, aga tõesti ikka räägitakse, kuna see on ikka tõeline masterpiece, mis Ukraina siin suutis Venemaale teha, et kus need droonidega siis rünnati Venemaa tuumapommitajaid ja mis minu arust teeb selle loo nagu eriti põnevaks on see, et need droonid, mis sealt veoautode kastidest nagu välja lendasid, ma sain aru, et need on juhitud AI poolt, et seal ei olnud nagu operaatoreid ja need AI juhtis need droonid lennukite peal on ja nagu ma aru sain, see hävitati kuskil 30% Venemaa strateegilisest lennuväest ja loomulikult see on ju selline alandus venelastele, et kus Venemaa territooriumil rünnatakse neid endid. No siis 2 rünnakut tuleb veel teha. Jah, ütleme vähemalt, et tõesti see on, ma vaatasin, need alles jäänud strateegilised hävitajad, need saadeti sinna kuskile Alaska poole USA piiri äärde, et võimalikult kaugele tsivilisatsioonist, et vähendada neid riske, et need uuesti lastakse nagu ära, aga milleks need just lennukid nagu strateegilise tähtsusega on, sellepärast, et neid lennukeid ei saa enam toota, need on toodetud seal 50-ndatel, 60-ndatel ja Nõukogude Liidu poolt ja tänane Venemaa on neid lihtsalt nagu parandanud ja kokku jupitanud vanadest nii-öelda lauvarudest ja sellepärast nad ongi strateegilised, et neid uusi ehitada ei saa ja nüüd, kui neid on 30% vähem, kolmandik vähem, mis saavad lennata Ukrainale neid rakette peale lasta, et see on ikkagist päris valus löök ja ka rahaliselt, et siin käis läbi, et venelaste kaotus oli kuskil 6-7 miljardi dollari väärtuses, et mis teeb selle ühe pommitus lennukhinnaks seal $350–500 miljonit, et ilmselge, et venelased on löödud, venelased on alandatud ja nagu sa ütlesid, et Trump USA-s ütles Zelenskile, et you don't have a guards, siis tundub, et Zelenskil vähemalt üks jokker oli, mis ta tõmbas nagu kaardi või kuskilt taskust välja ja see oli ikkagist Venemaale väga valus. Ja tegelikult kui nii võtta, siis tal oli ka teine jokker, ka Kertši sild sai paugu, et kahjuks veel kokku ei kukkunud, aga see jällegi, see näitab, et see on Venemaal kõige rohkem turvatud sild või siuke tsiviilobjekt. Aga need lennukid ka ikkagi turvati. Ütleme nii, et keegi ei kujutanud ette, et siukest lööki nagu saab Venemaa südames teha, et see on tõesti siuke väga suur alandus venelastele ja nende julgeolekule ja eks seda on näha ka, et kohe peale seda rünnakut paar päeva hiljem kukkus Venemaa õhuvägede mingi juht seal kohe pea ees aknast alla, et venelased on seal närvis, süüdistajad omavahel üksteist, et kelle nii-öelda möödalask see oli, kas oli KGB või oli sõjaväe möödalask, et selline asi nagu sai üldse juhtuda ja muidugi võib-olla kõige põnevam on ka see, et kui see rünnak käis, siis Venemaal pandi kogu rekkate liiklus kinni, see tähendab, et sul nagu majanduse veri ei liigu, sul on majandus friisimas ja võib-olla siin andiski nagu tõuke ka selleks, et siin Venemaa keskpank alandas 1% võrra intressimäärasid, et näha on, et eks Venemaa majandus ikkagist tuleb nagu mingisuguseid jälgi, et seal on mingi jamad ja kui sa vaatad inflatsiooni, siis inflatsioon ei ole allapoole tulnud ja ma arvan, et see intressimäära langetus oli ikkagist Venemaa peale sunnitud käik keskpangale, et seda omavoliliselt ei oleks tahetud teha. Et siuke, kui sa kõik selle kokku paned, siis me mäletame, kuidas Türgis see asi käis, kõrge inflatsioon ja intressimäärad lasti allapoole, et see tekitas siukse väga toksilise kombinatsiooni, et eks vaatame, kuidas Venemaal nagu läheb.
no sa mainisid jah need miljardeid, mida Venemaa siis kaotas sellega, aga üks mees kaotas veel mitu korda rohkem kui Venemaa ja tegemist on siis maailma kõige jõukam inimesega Elon Muskiga. Teatavasti kui Trump sai presidendiks, siis Elon Musk ju kas kulutas või investeeris, kummalt poolt vaadata on ju, $300 miljonit enda raha, et teha Trumpist president. Ott ja Meelis, kas nüüd tuleb 500 kulutada, et Trumpist lahti saada? Jah, see tõesti, et mulle tundus, et see Elon Musk ja Trump on nagu siuke armupaar, on ju, et hea duo, et valimised võidetud, Musk oli väga tihti seal ovaalsaalus, Trumpi müts peas on ju. No, mitte ainult nagu on ju, et Trump ostis ju uhke Tesla on ju, $80,000, mille ta nüüd lubas maha müüa või ära kinkida, mida iganes on ju. Et ma ei tea, äkki tuli selline konflikt on ju, et jah, ma natuke vaatasin ka, et miks see konflikt on ju tekkis, et siin läks asi kohati nagu päris inetuks, et see asi hakkas hargnema seal, see oli vist reedel vist, reede, kui Elon nagu tweetis seal X-is, et kill the bill on ju, ja peale seda siis veel nõudis, et avaldatakse Epsteini toimikud, kus väidetavalt on Trumpi kohta ka mingisugust infot ja Trump on nagu neid toimingud varjanud ja seda avaldamist nagu edasi lükanud ja kui Musk seal need tweetid ära lõi teinud, siis ega Trump ei jätnud vastu panemata on ju ja seal ütles Muski kohta, et tegelikult Musk ise on väga suur kulude tekitaja, ta on esiteks tarvitab mingi ketamiini ja tahab kuskile Marsile lennata ja tegelikult ta võiks hoopis Lõuna-Afrikasse tagasi minna, kus ta nagu pärit on ja siis see asi hakkas seal nagu veerema ja inetuks läks, aga tegelik põhjus on ikkagi see, et see USA kulude kärpe pakett on ju, mis ajas Elon Muski nagu närvi ja kuna see põhjus on see, et Trump tahab juba selle aasta lõpust elektriautode toetuse ära tõmmata. Ma nüüd kuulsin, et ta tahab isegi nagu varem on ju, et teatavasti iseseisvuspäev on 4. juuli Ameerikas ja ta tahab selleks ajaks selle maksupaketi nagu läbi suruda, mis ühtlasi hõlmab ka seda, et sama elektriautode toetused kaovad nagu ära ja ega siis Teslal ei ole ainult ju ütleme, Muskide ainuke äri üle ju Tesla on ju, tal on SpaceX'id ja muud asjad on ju, et kõik kraanid kinni keerata. Ja tegelikult see elektriautode, see toetus on ju päris suur, see on ühe auto kohta $7,500 ja tegelikult see toetus pidi veel kehtima nagu 7 aastat ja nüüd öösõnaga tahetakse see aast juba nagu ära lõpetada, et tõenäoliselt see on üks põhjus ka, miks nagu Musk sinna poliitikasse läks on ju, et seda asja nagu pehmendada ja saavutada see, et see lükatakse nagu edasi tulevikku, aga kuna nüüd suhted on pöördunud, et siis on päris paljud asjad siin hakanud muutuma on ju ja ütleme tõesti, et kui see pakett ikkagist jõustub sellisel kujul, nagu see Trump soovib on ju, et siis tegelikult Teslale see on päris suur põnts, et ma vaatasin mingid analüütikid siin ütlesid välja mingid numbrid ka, et sisuliselt Tesla kaotaks otseselt ligi $3 miljardit kasumit on ju, et siis on see Tesla nagu otsustuskoht on ju, kas ta nii-öelda see 7500 kompenseerib ise klientidele või siis tõstab auto hindasid, et mõlemad pidis on nagu üli negatiivsed. Ja nõudlus on praegu juba nõrk, eriti Euroopa poole pealt, siis on nagu päris hull on ju. Ja, et selles suhtes ma arvan, et siin Tesla aktsiaga nüüd on pomm ikkagist õhus. Tesla aktsiani me pärast veel jõuame, et kuna meil Suure Peetri ka enam ei ole ja siis me räägime, miks enam ei ole ja natuke siin vihjasime, aga kuidas teile nagu tundub mõlemale nüüd, et kas need suhted on nüüd, Trump on öelnud, et tema ei taha temaga enam nagu rääkida ja tõenäoliselt ei räägi ka, et tagasiteed vist ei ole või?
ma nägin, et seal natuke asi võib-olla leebub, et Musk oli ära kustutunud selle Epsteini tweet'i enda kontolt ja ka Bill Ackman tegelikult, kes on nende mõlemi nii-öelda toetaja ja sõber, tuli ikkagist neid mõlemaid mehi seal rahustama, et kuule, rahunege maha, et kui te riius olete, me ei liigu nagu kuskil edasi, aga teades Ackman on ju, võib-olla ta ostis Tesla aktsiat ja siis tegi peale seda selle tweet'i, et Tesla aktsia korra siin taastus ka, et mine sa tea, et ma millegipärast arvan, et see asi rahuneb maha ja suhted nagu ikkagist taastuvad neutraalsusele. Ja, aga mitte enam sõbralikud. Jah, võib-olla mitte seda, jah. Aga muid asju, et samal ajal siis Trump helistas ju Hiina presidendile. Hiina president kutsus Trumpi endale külla ja teemaks on ikka need samad tollid ja täna on siis need delegatsioonid, Hiina ja USA delegatsioonid on siis ju Londonis. Jah, kindlasti huvitav päev saab olema, et kas sealt tuleb mingi lahendus, aga võib-olla korra veel turgude juurde, et kui ma maikuus siin ära olin, et siis tegelikult see maikuu oli ju päris positiivne kuu. Et USA parim maikuu alates aastast 1990, 35 aastat siis parim kuu mai. Jah, et ütleme selle mai kohta kindlasti ei oleks saanud öelda, et sell in May and go away, et siis oleks teinud sellise vea, aga tõesti siin S&P maikuu tootlus 7%, Nasdaqil 10% kandis ja usu mitte, me oleme jälle S&P-ga üle 6000 punkti peal tagasi. Ja indeksid on aasta algusest rohelised. Dollaris jah, aga mina kui Eesti investor, mina ikkagi nutan, kui ma vaatan, et ma olen ikkagi siin, ma ei tea, 7-8% miinuses on või natuke vähem 6. Okei, jah, et ühesõnaga, kui oled dollaris arveldad, et siis on natuke paremad seisud, aga kui vaadata niisugust üldist nagu turu nagu niisugust riskitaset, siis samuti VIX on jõudnud tagasi 16-le, mis nagu indikeerib ikkagi seda, et investorid täna on üsna rahulikud ja me oleme ikkagi niisuguse rahulikul pulliturul, kus ei või nagu niisuguse 4-5-6% liikumisi enam nagu lambist tulla, et turg on nagu maha rahunenud. Seda ma nagu imestangi, et üks häda ajab teist taga, aga selline rahu on, seesama CNN-i hirmuahnuse indeks, mäletad Meelis, kui me seda suure ostu tegime, need indeksitega oli ju 3 on ju, täna on 63, täna ta on nüüd ahnuse vaasis, aga ta ei ole veel nagu super ahnus on ju, et siit on nagu võimalik ülespoole minna, aga ikkagi kerge ahnus juba. Jah, et mul endal on küll niisugune sisetunne ütleb, et mõned protsendid on, ütleme, tippudes puudu USA indeksitel, et kui me need uued tipud teeme ja ilmselt me teeme, siis me lähme sealt suurelt läbi ja me teeme veelgi neid uusi tippe sellel aastal. Et eks seda ole nagu näha ja eks võib-olla mingil määral seda USA turu või majanduse tugevust ikkagist peaks vaatama läbi sellise intressimäärade ka, et Fedi istung muuseas on nüüd tuleb 16 juuni ja seal hetkel ei ole plaanis langetada intressimäärasid. Ütleme niimoodi, et töötus on endiselt madal. Samas, ütleme, erasektoris loodi mais ainult 37 000 uut töökohta, ootati 111 000. Trump loomulikult jällegi näitas näpuga keskpanga presidendile ja näitas ja rääkis, et Euroopa Keskpank teatavasti alandas jälle intressimäärasid ja siis Trump ütles, et nüüd USA peaks ühe korraga 1% võrra intress alla tooma. Jah, nad võiks tuua, aga nad ei too, kuna keskpank vaatab seda tariifisõda ja ta ei saa täpselt aru, nagu, mis siin toimub, kas siin on nagu inflatsioonilised riskid või majanduslanguse riskid tulemas, et selle jaoks nagu läheb aega ja ilmselt siin ongi juunis, juulis, augustis on nii-öelda siuke paus ja tõenäoliselt, kui siin nagu langetuse peale hakatakse mõtlema, siis on kuskil september, kuskil seal sügise poole, on ju. Ja võib-olla, mis siin võib-olla veel, et USA esimese kvartali SKP tuli kerge langusega. Aga ikkagi see on teist kvartalit järjest miinus, et ma ütleks, et me oleme majanduslanguses. Ei, kas me oleme teist? Minust eelmine kvartal oli ka minust kerge miinus, aga me võime üle kontrollida. Jah, minust see oli esimene kvartal
kvartali number, et miinuses, kui nüüd teine kvartal tuleb tõesti ka, siis me oleme nagu nii-öelda tehnilises recessionis nagu, et mis võib-olla andis märku ka see inverted yield kurv, nagu juba eelmine aasta tükk aega me oleme oodanud seda hetke, aga seda sihukest majanduslangust tegelikult ei ennusta üldse Atlanta Fed, kes siin hoopis ennustab väga kõvat teise kvartali numbrit seal. Ja ma tahan ühte meest, kes ennustab majanduslangust, see on Elon Musk. Ja tema ütles, et kui need olid niimoodi jäävad, siis teine kvartal tuleb tugev miinus. Jah, ütleme, eks siin ongi, et börs arvab nagu teisiti, börs arvab, et seda majanduslangust ei tule ja tariifid ilmselt ei tule aga nii kõrged ja tänu sellele ongi nagu sihuke hästi sihuke positiivne sentiment ja nagu me teame, et siis aktsiaturgudel, ütleme just sellel pulliturul meeldib mööda sihukest murede seina üles käia ja tundub, et täna see täpselt ongi, et need muresid tuleb uksest aknast nii palju, aga turud lihtsalt jätkavad tõuse, ja ütleme sihukese tüüpilisi investorile nagu ongi nii raske täna midagi osta, seepärast probleeme on turul nii palju ja nii nagu on väga suur osa institutsionaalsed investorid turult nagu maas, siis on ka väga palju erainvestoreid turult maas ja kui tulevad uued tipud, siis tekib sihuke uued pealkirjad finantsmeedias ja see tekitab sihukest uue laine ostuhuvilisi, ma arvan, et mis lükkabki meile uutesse tippudesse. Enne kui ma nüüd jõuan ütleme erinevate turgude juurde, annan ka siin Otile sõna, siis võib-olla vaatame Meelis, kes meil need võitjad ja kaotajad siin nagu aktsiatega olid, et ma tean, et sa oled tükk aega sellest Robin Hoodist rääkinud, et neil läks siin hästi, on ju, et pikka aega juba läinud tegelikult. Hood on sellel aastal väga tugev olnud, et aasta algusest üle 100% üleval ja eks seal on uudised ka tulnud, et nad on ju üle võtnud selle Fondarfi ja Bitstampi krüptobusinessi, nii-öelda laiendanud enda äritegevust ja krüptol on üsna hästi läinud ja nii on ka siis Hoodil hästi läinud, aga võib-olla mis see viimase nii-öelda Robin Hoodi aktsiatõusu taga on spekulatsioon, et nad pääsevad S&P 500 indeksisse, et kuna see rebalansseerimine toimus nagu reedel, siis ootused olid kõrged, aga siiski tuli uudis, et seekord ei vahetatudki ühtegi ettevõtet S&P 500-st ja siis ma vaatasin Hood tänase seisuga mingi 5% tippudest madalamal. Loodeti juba, jah? Loodeti, jah, aga see ei tähenda, et ta sinna ei jõua, see võib-olla siis järgmine rebalansseerimine on jälle Hood ja mingid muud ettevõtted seal laua peal jälle. Et hoiame kindlasti seda Hoodi radaril. Kellele on läks nagu hästi möödunud nädalal, Dollar General, mäletad Meelis, me käisime ka korra Omahas, vaatasime, piilusime poodi, mõni oli, väga soodne oli, aga ei olnud nagu $1 oli 1.25 keskmisena, aga ostjad meil oli küll nagu vähe, siis kui me seal käisime, aga tundub, et Ameerikas inimesed on seal ikkagi natuke rohkem hakanud käima, et hinnatõus annab tunda ja ütleme, tulemused tulid neil paremad tegelikult on ju. Aga kellel siis nagu kehvasti läks, Tesla muidugi on ju, pole üllatus on ju, et 15% alla, võib ju veel kukkuda, siin ruumi on, aga siis selline aktsia nagu Lululemon Athletica, et ütleme Nike'iga samas sektoris kohutavad tulemused tulid ja tegelikult väljavaade ka väga sünge on, et see mõjus negatiivselt. Jah, ime pole, vaata nende 40% nende kaubast toodetakse seal Vietnam, Kambodža ja neis, et need on ettevõtted, mis täna on nagu kõvasti pihta saanud. Ma jäin mõtlema nagu Nike peale, et Nike'l peaks ka tulema varsti veel tulemused, et kui juba selline eelsignalatsioon on põhimõtteliselt sektorist ettevaatlik on. Ja just, aga mis veel nagu siuke high moveritest silma jäi on siuke uus ettevõte Corewave, millel on ka Nvidial on osalus ja ettevõte siin tuli läbi IPO börsile just aprillis siukse valuationiga 23 miljardit ja sellest hetkest on ettevõte tõusnud siis 250%.
ja see näha on, et investorid on selle aktsia nagu nii kuumaks ajanud ja alates maikuust on USA-s number 2 enim kaubeldud aktsia ja kuna see oli ta on nii kiire nagu tõusu teinud, siis seda tasub nagu radaril hoida, et kõik need IPO ettevõtted võib-olla siin, kui meil järgmine nädal on see live üritus, et võib-olla isegi tasuks natuke seal rääkida nendest, kuidas IPO aktsiaid osta ja mida vaadata, et see on üks sihuke väga tüüpiline rakett, mis on siia börsidele tulnud ja tal on ka väga korralikud tulemused ja on päris korralikud lepingud saanud, et väga huvitav aktsia, et ja samamoodi üks värske ettevõte, mis on läbi IPO börsile tulnud, on Nedoro. Et see on ka päris huvitav nagu väike Robin Hood. Jah, ta on väike Robin Hood ja kasutajasõbralik platvorm ja ikkagist täna me oleme turul, kus on kõik siuksed maaklerfirmad, krüpto, kõik kauplemine on päris nagu in, et võib-olla peaks mõtlema isegi ostu peale. No mõtleme selle peale, mõtlemist me jagub, et jõuame siia nende portfelli juurde ka natuke hiljem, aga kuna Euroopa turgudel on sellel aastal hästi läinud ja Eesti on ka seal ülemises otsas, et täna hommikul vaatasin 19% on Eesti turg üleval, Enefit Green muidugi on palju kaasa aidanud selle väljaostuga 40% preemiat, aga Ott on meil täna siin stuudios, et natuke rääkida Balti turu viimase aja arengutest, et mis sulle silma jäänud on huvitamatest liikumistest? Jaa, tegelikult väga huvitav olukord, et kui üldiselt me näeme, et esimeses kvartalis meie ettevõtted müügitulu kasvas keskmiselt 2% ja samas puhaskasum hoopis langes lausa 28% võrra, siis aktsiahindade liikumine on hoopis vastassuunaline olnud, et nagu sa mainisid, siis Balti börs aasta algusest 17%, Tallinna börs lausa 19%, ja kasvu on peamiselt vedanud muidugi Merko ehitus koos oma 56% tõusuga ja nagu sa mainisid, siis ka see Enefit Greeni ülevõtmispakkumine ja Leedu turult ka Akola grupp. Korra segan sulle vahele, et kui ma panen nüüd Merko dividendi veel otsa, siis on 68,5% plussis aasta algusest, et on väga võimas. Ja on tõesti väga võimas ja kui vaadata seda hinna liikumist, siis pärast seda dividendi väljamaksmist mingi 5 päeva jooksul jõudis aktsiahind tagasi oma tippudesse, et momentum on tugev sellel aktsial, aga kas see momentum ka püsib? Intressimäärad võiks nagu võib-olla toetada, aga mis üldse nagu ehitusturul toimub? No Merko puhul konkreetselt on selline olukord, et ta võitis just hiljuti 2 sellist suurt Rail Baltica hankelepingut ja samas me näeme, et täna hinnastatakse sisse, et Merko lõikab kasu ka siis Leedu ulatuslikust kaitsetaristu investeeringute buumist, et seal on üks väga suur selline siis sõjaväebaasi projekt nimega Rudnikai ja selle arendamine kokku maksab umbes 1,5 miljardit eurot ja seal on selline 2-aastane ehitusperiood ja Merko on üks 8 ettevõttest, kes on valitud selles hankes osalemast. Merko on minu teada, ma pole nii põhjalikult kindlasti jälginud nagu sina, aga ta on ka ju vist korteriturul on päris aktiivne just nagu Leedu poole peal. Ja väga õige märkida, et Leedus on neil üks väga selline hea projekt olnud nimega Vilneles Square'i ja hetkel on 3 etappi valmis ehitatud 2022–2024 ja kokku on siis 750 korterit seal ehitatud ja ainult 20 tükki on alles. Et seal Leedul siis erinevalt Eestist ja Lätist on see eraisiku finantsid oluliselt paremas seisus olnud ja see on võimaldanud siis neil uusarendusprojekti osta. Kas tõesti tundub, et sellest Merkost on saanud nagu Tallinna börsi siuke rahalaev? No eelmine aasta tõusis ka ju palju, et asjad hakkavad siin parapoolseks minema, et kas sa oskad öelda, mis ta nagu siuke fundamentaalne, reaalne nagu õigustatud hind võiks nagu olla või on, mis te hinnasiht on? Meie hinnasiht hetkel on 29,5 eurot, meil on neutraalne soovitus, aga siin on nüüd siis paar olulist märget. Esiteks,
möödunud aasta erakordsed tulemused tulenesid sellest, et siis 2022 aasta ehituslepingud sisaldasid sellist kõrget riskipreemiat, et kuna Ukraina sõda siis tekitas väga palju ebakindlust just sisendhindade osas, siis kõikidesse tolleaegsetesse ehituslepingutesse pandi selline nagu boonus veel otsa ja kuna möödunud aastal siis Merko ehitas planeeritust kiiremini oma projekte valmis, siis nad realiseerisid seda realiseerimata riskikasumit ühesõnaga. Et uutes lepingutes seda enam ei ole, küll aga täna siis seos nende kaitsetaristu investeeringutega on selline olukord, et seal ei ole veel paljudel projektidel sellist konkreetset hinnasilti nagu küljes. Et nüüd, kui me räägime ka sellest Euroopa Komisjoni hiljutisest plaanist, siis välja arvata vist oli 1,5% eelarvest neid kaitsekulutusi, et siis see on ka nagu selline potentsiaalne tõusuallikas just Merko jaoks. Et ütleme nii, et potentsiaali veel on, aga hetkel on selline ebakindlus veel õhus ja seetõttu me hetkel oleme neutraalse soovituse andnud. Okei, no lihtsalt vaadates seda graafikut, siis ma olen nagu USA aktsiate pealt nii palju näinud selliseid liikumisi, mis lõpeb sihukese God-candliga, kui see sihuke taevaküünal tekib, siis tõesti see Merko võib ka 50 ära käia, et see on see ahnuse eufooria tipp, kust tuleb kõik maa müüa. Jah, aga veel mõni huvitav ettevõte, mis silma on jäänud? Mina tooksin näiteks Tallinna börsilt välja Tallinki, et ta ei ole küll nüüd selline imeaktsia. Taevaküünal ei ole? Ei ole jah, päris Merko, aga samas neil on väga palju huvitavaid uudiseid olnud, et esimeses kvartalis neid küll negatiivselt mõjutas siis munavõtte pühade roteerumine teisse kvartalisse ja üldine selline nõrk makro, siis samas nad teatasid aprillis ühe laeva müügist, millest tõenäoliselt ei tule väga suurt erakordset tulu, aga samas see on selline positiivne areng, sest et ettevõttel on olnud liiga palju siis liiga lai laevastik oma väikse turu jaoks ja samas nad ka hiljuti siis teatasid, et Romantika laev suudeti välja prahtida Algeeriale. Ja meil on lootust, et see on rahavooliselt kasumlikum leping teistest, mõnevõrra vähemalt, sest et Vahemeri on oluliselt soolasem ja soojem võrreldes siis Põhjamere ja Läänemerega, kus teised laevad neil on. Et siis selle kiirema korrosiooni kulumi katmiseks tuleks nõuda siis kõrgemat preemiat. Ja me ei saa küll kindlalt väita, aga kui vaadata seda sündmuste ajajoont, siis meile tundub, et Tallinkil sai aeg otsa oma laevade dokkimisega. Et esiteks, kui vaadata nende rahavoo aruannet, siis nad võtsid umbes 45 miljoni eurose arvelduskrediidi ja see on siis esimest korda, kui nad kasutasid seda limiiti üle 2 aasta ja me usume, et see oli selline niinimetatud bridge loan, et ajutiselt katta siis nende investeeringute kulutusi, mis nad tegid oma Soome-Rootsi laevastikule siis. Ja see Star 1 laev, mis müüdi maa, et see müüdi ettevõttele Irish Ferries ja varem oli see sama laev neile välja prahitud ja ettevõtte isegi näitas jätkuvat huvi selle laeva vastu, kuna möödunud aastal nad veel investeerisid selles ise ka, aga aasta lõpus nad otsustasid seda prahilepingut mitte pikendada ja siis see näitab meile seda, et kaardid said otsa ja nad olid nõus müüma siis laeva bilansilise väärtuse juures, et see on selline suur muutus võrreldes möödunud aasta Isabelle müügiga. Siis oli preemiaga? Ja seal oli ikka korralik, vist oli suurusjärk 16 miljonit äkki ühekordset tulu, et seda seekord ei saanud, et meile tundub, et meil sai hetkel aeg otsa, aga samas me oleme nende tuleviku osas mõõdukalt optimistlikud, et hetkel vähemalt esialgselt andmetega tundub, et see Soome-Rootsi liin on siis natuke populaarsust kogunud, et meil on siis kõrged ootused suve osas. Aga tervikuna, kuidas sulle tundub, kas ettevõtjate meeleolu ja julgus investeerida on natuke paremaks läinud viimase, poole aasta jooksul? See on raske küsimus, kui me vaatame näiteks Merko enda hinnangut, siis oma esimese kvartali aruandes nad mainisid, et erasektor on endiselt pessimistlik oma investeeringute osas, aga samas selle võrra on siis avalik sektor aktiivsem olnud. Et üldiselt on raske sellist hinnangut langetada.
Aga kui nüüd teha prognoosid, kas aasta lõpuks, et ma mainisin, et pluss 19 on Tallinna börs, et kas siin on veel ruumi, kas on võimalik, et teeb pluss 30%, Meelisega prognoosime aasta algus, ma ei mäleta, kas ma pakkusin 13 või ma ei mäleta, peab üle kontrollima. Ma pakkusin mingi 7 äkki. Sa pakkusid 7 äkki, jah. Aga sa pakkusid üle Saksamaale hästi, et me saame aasta lõpus nagu vaadata, aga kas on ruumi veel? Tead, üldse ei julge pakkuda, sest mine tea, mis seal oranž mees valges majas kunagi ütleb ja millisel määral see meid mõjutama hakkab, et mina isiklikult ei julge sellist prognoosi teha. No kui siis läbi tollide tõenäoliselt kõige kaudset on ju negatiivselt kõige rohkem, aga ega mina ka ei julge teha, sellepärast ma küsisin, et äkki leidub mõni mees, kes julgeb nagu teha. No üldiselt me oleme täna sellisel seisukohal, et see taastumine, mida me nägime selleks aastaks ette, võtab prognoositus kauem aega ja me pigem näeme alles 2027 aastat või selle lõppu tähendab sellisena taastumist hiilgeaegade juurde. Ja, et eks siin selle päris suure osa tõusu ongi andnud, on ju see Enefit Green pluss Merko, on ju. Kahekesi, jah. Ja Infotar tegi ka mingil hetkel. Infotar tegi eelmine aasta, aga sellel aastal, ma praegu vaatan. Et siis peaks nagu mingid järgmised aktsiad nagu mängu tulema, mis hakkavad seda tõusu tekitama, et ma ei usu, et Merko siin suudab nagu sarnase tootluse teisel poolaastal veel nagu juurde teha, et siin peaksid teised sektorid tulema appi. Ja tulema keegi uus ja huvitav, mis investoritele huvi pakuks, aga seda ei ole ka vist täna näha kohe. Kui ma tegelikult oskaksin võib-olla isegi pakkuda, et äkki nüüd Kaubamaja grupp, et TKM grupp siis üllatab meid, kuna viimasel ajal on just Läti ja Leedu autoturul on, võib isegi öelda, et buum, et meeletus koguses on uusi autosid. Mis seal Lätis toimub, et ma autode kohta pole niimoodi kuulnud, aga ma olen kuulnud, et nad ostavad kinnisvara nagu meeletud. Et seal on ikka selline usk tagasi tulnud. Kui vaadata nüüd Swedbanki makrodiimi enda, siis seda, mis on see House Affordability Indexit, siis Lätis on oluliselt taskukohasem osta uusarengut kui Eestis ja Leedus, jah. Et tõenäoliselt puhtalt hinnataseme küsimus ka. Äkki ostavad eestlased Lätti? Mine tea, äkki tõesti. Kena, aitäh sulle, aga kui me nüüd läheme meie virtuaalportfellide juurde, siis mina Meelis ei mäleta, sellist aega pole olnud tükk aega, kui siis väike Peeter teatavasti nüüd on nagu tublim, et kui ta varem pani siis 250 eurot kuus kõrval, nüüd paneb 500, aga esimest korda nüüd see raha jäi praegu kontole, et väike Peeter ei leidnud kohe huvitavat uut kohta, kuhu nagu panna, et mõtleme seda Meelis, aga tervikuna on näinud tal päris hästi, et ütleme siis algusest on vist 22% plussis, see on kehvem muidugi kui Suurpeeter, et Suurpeeter on natuke 40% plussis, aga nad on erinevad investorid ka, et Suurpeeter võtab kasvuportfelliga nagu rohkem riske, väike Peeter on pigem ajutatum, mitte ajutatum, aga rohkem Baltikumi ja võtame vähem volatiilsed nagu turud on ju. Aga mis siis möödunud nädalal oli, et Meedis oli tegelikult veel Horvaatias ja me vist 2 päeva või 3 päeva, vist tuli 2 päeva enne seda, kui Trump ja Musk nagu hulluks läksid vastastikku, siis Meelis kirjutas mulle, kes ei usu, või Messengeri välja võtta saata, et paneme selle Tesla positsiooni kinni. Et ma ei tea, Meelis, kas sul oli sama Horvaatia selge vesi või ma ei tea, mille pealt sa nägid, et nüüd aktsia kukkuma hakkab, aga me ei saanud nüüd päris tipus seda müüdud, aga ostuhinnaga võrreldes päris hea hinnaga saime müüdud. Jah, eks ütleme, see on puhas tehniline analüüs ja toetustasemed, et eks me võime järgmine nädal natuke graafikutest rääkida, et siis ma näitan ka, miks me selle otsuse Tesla müügi kohta tegime ja tõesti see... Ja ostu kohta ka, et kus see tuli on ju, et Tesla osta? Jah, muidugi ütleme, eks ta oli nagu natuke ootamatu uudis, et seda on võimatu ette prognoosida, selliseid tülisid on ju maailma rikkama mehe vahel ja maailma võimsama. Seda ei saa tehnilise analüüsiga kuidagi prognoosida. Jah, seda ei saa, aga kui teatud toetustasemed ikkagist läbi kukuvad, et siis on mõistlik kiirelt exit teha ja asja kõrvalt vaadata. Praegu julge tagasi kosta. Jah, kuna siin ikkagist see elektriautode toetus, nii-öelda see pomm on õhus, et kui see pomm ikka jõustub, siis on Teslale päris valus löök, et pigem ootame uusi võimalusi, mis turg pakub ja võib-olla teistes aktsiates.
no ütleme me niimoodi, et meil on natuke üle 100 000, 106 000 on rahas ja umbes sama palju on USA treasury's. Et noh, meil on siis mingi 7-8% umbes on raha. Jah, et ja Tesla seal saime 330 kandis seal täpselt maha müüa, noh see just üks päev enne seda suurt langust. No ta käis ka natukene kõrgemal on ju, aga noh, siis tuli nagu alla on ju korralikult. Aga kui nüüd edasi minna ja kuulajate küsimuste poole, siis see nädal kuulajad vist ka natuke suvepuhkusel tuli meil 2 küsimust. Et Gustav siin kirjutab, et ta on 18-aastane noormees, 2 aastat meie saadet kuulanud, investeerimisega alustanud 14-aastaselt, noh tänab meie saate eest ja siis ta küsib huvitavad küsimusi, et kui tema tahaks kunagi kuhugi panka või varahaldusettevõttesse tööle saada, et mis ta siis noore inimesena peaks tegema, et kellegile positiivselt silma jääda? Väga hea küsimus. Meelis, kuidas sina omal ajal positiivselt silma paistsid, et panka tööle saada? No ütleme, eks selles suhtes ma otse ei tulnudki nagu sinna õigesse kohta, kus ma võib-olla täna olen või kuskile varahaldus ettevõttesse, et eks tulid ringiga, aga eks võib-olla kõige olulisem asi on nagu huvi tekitamine investeeringute ja finantsturgude vastu ja selleks aitab on ju kaasa hästi palju materjaliga kursis olemine, raamatute meedia lugemine ja ennast nagu harimine. Et see on nagu üks eeldus. Ja see, ütleme, harida saavad kõik inimesed on ju. Osadel on võimed suuremad, teised natuke väiksemad, aga ma ütleks, et kõige olulisem ongi see huvi on ju. Ja huvi on nagu kunstlikult pikaaegselt raske tekitada. Mõnel inimesel ongi huvi, mis iganes see ei pea investeerimine olla mõni teine valdkond ja kui sul nagu sisemus on huvi, see aitab ju kõige rohkem kaasa. Ja eriti on, kui sul on kuskil kõrval ikkagist siuke kogemusega inimene, kes on võib-olla aastaid, võib-olla 10 aastaid juba finantsturgudega tegelenud, et siis tema nagu aitab sul, ütleme, siukseid 4, 5, 6 aastat enda vigu võib-olla vältida, et mida üldjuhul inimesed õpivad läbi oma vigade on ju finantsmaailmas, aga kui sul on siuke mentor või siuke vanem juhendaja, et tema aitab võib-olla paar sammu kiiremini sul saada selliseks kogemustega investoriks. Gustavil on siin 2 küsimust veel, et teine küsimus on, et ta tundis enda naha peale, et risk management ei olnud paigas, oli liiga palju USA poole kaldu, aga et kuidas meie siin Meelisega oleme seda risk managementi siis nagu paika pannud, me natuke oleme rääkinud ka, et kuidas see siis suure Peetri näiteks on, et portfell on laias laastus ju 2 jaotatud, pool on siis sellised rahavoinstrumendid, pool on nagu kasvuasjad, aga igal investoril see personaalselt on ju erinev, et sõltub nagu vanusest ja sõltub üldse nagu riskitaluvusest, sõltub rahasummast, nii edasi on ju. Aga ja siis veel ka, et tasub ju erinevates sektorites investeerida, erinevatesse riikidesse ja hajutatult investeerida. Ja võib-olla see ühe instrumendi osakaal ka, et ära aja seda liiga suureks. Sõltub summadest, kui sul on nagu väiksemad summad, siis ei ole ka mõtet väga ajutada, aga kui sul juba nagu on, ma ei tea, 5-6 kohalised summad, siis ikkagi tasub rohkem ajutada. Jah, et meie suure Peetri portfellis me üldjuhul üle 10% meil ongi see piir, et meil on täna suurimad positsioonid on 8 kuskil on, et on need suuremad positsioonid. Kui nad naturaalselt nagu kasvavad üle 10, see on okei. Et kui nad lähevad liiga suureks tõenäost, kui see juhtub, eks siis me vähendame otsast. Just. Ja siis viimane küsimus tema poolt, et mis me arvame logistikafirmadest DHL Grupp ja Maersk, et need on siin surve all olnud, põhjustest me teame ju, et sama tollisõda me täna veel ei tea, mis tollitariifidest saab, mõlemad ju tuntud ettevõtted, aga selles mõttes päris tsüklilised, et ma usun, et Ott sa nõustud minuga, et päris suur poliitiline risk on ikkagi praegu. Ja ma siin isegi tooks välja selle Punase mere siis kogu alates selle, mis ta oli 2022 aasta äkki oli just, et alates sellest ajast saadik, et kui see olukord peaks lahenema, siis ma usun, et need komandushinnad tulevad ka sealt veel allapoole, et positiivset on raske leida. Pigem jah, et ma arvan, et ei tasu kiirustada, et aktsihinnad võivad veel alla tulla. Ja võib-olla ma kiiresti vaatan Maerski hinna liikumist, et eks ta on siuke
väga suur kaubandusettevõte on üle maailma, et ma vaatan ta viimased ligi 20 aastat on ühes range'is olnud, et ta on nagu sihuke surnud elukas su portfellis, et pigem meie võib-olla tees on see, et me otsime kasvu, otsime siuksi uusi ettevõtteid, mis tulevad uute toodetega turule ja mis hakkavad kasvama, et kus saab ikkagi kapitali kasvu ka, et võib-olla otsi rohkem selliseid kasvuettevõtteid. Ja võtame siis viimase küsimuse, et Raina on meile kirjutanud, et ta on ka meie podcasti pikaajaline kuulaja olnud ja see meeldib talle väga ja tänab, et me jõuame seda ikka teha. Ja küsimus on siis Saksamaa kinnisvarafirma Vonovia dividendide kohta, et ta on enda sõnul veel roheline investor ja ei saa täpselt aru, et kuidas siis see dividendide maksmine toimub, mis asjad need ex-dividendid on ja nii edasi. Ma võtsin siin Bloombergi siis jooksvad lahti Vonovia nagu dividendid ja natuke siis selgitan, et ütleme, viimane siis teade oli, et Vonovia teatas 19. märtsil, et ta maksab dividendi 1,22 eurot aktsia kohta ja ütleme, mis on võib-olla algajana investorina oluline teada, et näiteks 9. mai oli nagu ex-date, et mis see ex-date siis tähendab, et see on tegelikult nagu esimene päev, kui sa aktsiat ostad, et sa enam dividendi ei saa, et kes siis nagu dividendi oleks tahtnud, see oleks siis pidanud ostma hiljemalt 8. mail, et dividende saada ja dividendid ise tegelikult maksti välja 4. juunil ja nagu ma ütlesin, et see dividend oli, dividend oli 1,22 eurot nagu aktsia kohta, aga see on bruto, et nagu ma nüüd mälu järgi mõtlen, need maksumäärad ka aeg-ajalt muutuvad, aga Saksamaa dividendid vist oli 26,5%, et siis see maks peetakse sealt kinni. Saite nüüd aru, mis ma rääkisin? jah, enam-vähem, et nii-öelda kui see ex-date kukub, et siis üldjuhul kukub kaks selle dividendi. Jah, dividendi võrra kukub, aga see ex-date on oluline, et see on esimene päev, kus ta siis kaupleb ilma dividendi õiguseta. Aga nagu ma ütlesin, järgmine nädal või Meelis ütles, et järgmine nädal teisipäeval on meil siis see live esitus on ja siis natuke investeerimisjutud ka puhkavad ja siis millalgi augustis oleme tagasi. Ja teisipäeval siis teeme laivis ja need kõik, kes ei saa kohale tulla, siis YouTube'is saab meid vaadata, samad presentatsiooni ja esitlust, et millegist otseselt ilma jää, kui koha peale ei saa tulla. Jah, et me siis nüüd Meelisega hakkame nüüd mõtlema, millest me teile räägime, et oleks nagu huvitav nii teil kui meil ja Ott sind me täname ka ja ootame sind tulevikus ka kindlasti siia. Suured tänud kutsumast ja kindlasti tulevikus veel näeme. Ja, aga tõmbame siis tänaseks otsad kokku. Ott, Tarmo ja Meelis tänavad teid ja kõike paremat ja kuulmiseni. Hallo. Juhu! Kuule, siia lõppu tahtsin veel sulle öelda, et finantsteenust pakub Swedbank AS tutvu tingimustega ja pea nõu. Esitatud teave on informatiivne, tegemist ei ole investeerimissoovitusega ega kutsega osta või müüa väärtpabereid või teha muid tehinguid. Teave emitentide tegevuse kohta tugineb nende finantsaruannetel ja muudel avalikel allikatel. Cool. Aga mis see evidentide on? Ei teagi niimoodi kohe praegu öelda. Ma ei tea. No see, pane ära nüüd. Pane ära toru. Näe. Ciao. Ciao.